Rongkhang Dwar Amla Hamren Socheng constituency pen Bangsuri ke thomsu se amulugatum APHLC Congress ASDC asong pen COC kedam tang pai pai ni phai ing koira hiniar ni Dongkamukam Rongsopi long BJP Mass joining amai kedeng pon Armukache pook amai long Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ke Japon Tim Karbiang long abutung atum lapen MLA Rup Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingling atum pen Labangso Mass joining amai long chetong ponsi Bangsuri ke thomsu se amuluk atum aphan BJP asong along mesen pen maya long pen deng pon pamisi BJP asong along ke aban akimia lamawe paching bara pet pusi maya long pen Bangsuri ke thomsu se amuluk atum aphan BJP songja po tum pen aning pathepon Bangso amai judet pen aphi pherang ke thengno Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen ke than ponki Karbiang long monsam donangji pupen non BJP sarkar ke bang pen ke monsam tami dolo lapen prek jam kaching thura saya mo tami claim pon bomlo asi BJP sarkar ke claim ke dam ke mia jok rada tumta nang thek dun long si pinile thot si tami Bangsuri ke thomsu se amulugatum aninga ronga je pen BJP long bangsi saya modo anta claim dam rapet nang pusi nili sitame lamchak chipi dun lo pusi pherang ke thengno ningje pon mana tennis ke man ten lasi noamla lapen ke Rongkhang lapen ke Socheng lapen ke ke bagi yes asi matha kila lo je monsam donangi lapen Socheng thua lapen jara sayang dengan sini cumji sudah hembrek pen cemo agak sayang dengan tapi cumji bukan dengan sini sorkan asik government ke dua parti ke lapen central government dan BJP state government dan BJP bukan autonomous council dan BJP lahai mah thaki mah selang Tembung fokus sedikit apa bangga kita hai mah ini bilang Dongkamukam pen Wiki B Karbiang long live Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbiang Long Fashion Week 2022. Both for male, female, misses, teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required height, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary audition scope. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjanglangso, Hamren, Dongka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958.